Sgwni pa gan oedd Mair yn sioi'r baban gwyn pan oedd yn crio. Oedd yr alaw yn lleddf ac yn tynnu dagra, neu yn llong ac ysgan fel plien eira. Sgwni pa sbri oedd y mamau yn chwarae iddi faru ei plant yng Ngwlad Jwdea. Oedd y blentyn bach di mor wahanol, yng nghanol anghafiawnder dynol. Beth oedd ala di Mair, ala di Mair, ala di Mair. Beth oedd ala di Mair, I brenin oedd yn agor y Sgwni sawl tro y curodd salont Mair y fan mewn môr o bryderon. Tybed a deimlodd o feredd y cyfan wrth fwyr ag y gelyn a gelyn ym mhob man. Beth oedd ala di Mair, ala di Mair, ala di Mair. Beth oedd ala I brenin mewn cydathau y gwair. Beth oedd ala di, pryd sylweddolais di Mair.